Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ редакци пирӗн юратнӑ хӗрӗмӗр савнӑ мӑшӑр ытарайми анне ҫепӗҫ кукамай чылай хасанне Патӑрьел районӗнчи Сител ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Вера Ильинична Козлова нарӑс уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче 60 ҫул тултарчӗ. Вӑл 1976 ҫулта Пӑлапуҫ Пашьел шкулне вӗренсе тухнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне чӑваш чӗлхипе литературин факультетне вӗренме кӗнӗ. Ӑна 1981 ҫулта ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ, учитель профессине алла илнӗ. Ҫав ҫулах Чемен ялӗнче шкулта организатор пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 82 ҫулта вара Пӑлапуҫ Пашьел шкулӗн организаторӗ тата чӑваш чӗлхипе литература учителӗ пулса ӗҫленӗ. 82 ҫултах Федор Михайлович Козловпа пӗрлешнӗ. Виҫӗ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ, халӗ те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Чун-чӗререн пысӑк тав вӗсене. Аслӑ хӗрӗпе ывӑлӗ ҫемьеллӗ, пилӗк мӑнук парнеленӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ кӑҫал Чӑваш патшалӑх университетӗнчи экономика факультетне кӗҫех вӗренсе тухать. 2007 ҫулта Вера Ильиничнӑна Пӑлапуҫ Пашьел шкулӗн директорне лартнӑ. Унта вӑл 2015 ҫулччен вӑй хунӑ. Ҫак вӑхӑтра чӑннипех те шкула ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, яланах унран сӗнӳ-канаш ыйтса тӑраҫҫӗ. Вӑл пурне те яланах пулӑшма хатӗр. Эпир вара унпа мухтанатпӑр. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те пӗр самант та ӗҫсӗр лармасть. Аллисем унӑн ылтӑн, пур ӗҫе те пӗлеҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе Федор Михайловичпа пӗрле картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытса тӑраҫҫӗ. Пултаруллӑ ӗҫӗсемшӗн нумай наградӑсене тивӗҫнӗ пирӗн анне. Вӗсен хушшинче Раҫҫей шайӗнче чылай хисеп грамотисем, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят, аслӑ категориллӗ учитель, аслӑ учитель медаль, Район тата республика шайӗнчи хисеп хучӗсем питӗ нумай унӑн. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх депутачӗ те, хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ те пулса ӗҫленӗ. Нумай ҫул культурӑллӑ мероприятисене ертсе пынӑ. Юратнӑ аннеҫӗм, ҫӗре ҫити эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Пире кун-ҫул панӑшӑн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑратнӑшӑн кӳршӗ-аршӑпа, Тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панишӗн сана тав тӑватпӑр. Тен, сана тепӗр чухне кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пулӗ. Пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана ҫав тери юрататпӑр. Чечек пек хитре пул, яланах сиплӗ шыв пек таса та сывлӑхлӑ пул. Нумай-нумай ҫул пурӑнса пире тата савӑнтарса тӑр. Юратнӑ хӗр, савнӑ арӑм, ытарайми анне, чи лайӑх кукамайпа асанне, ҫак сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн шӑранса тухакан Ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсем веҫех сан валли. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке хӑвна юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эс пурри кил-ҫурт илемӗ, эс пурри чӗре ӑшши. Ыр сунатпӑр кӑмӑлтан, эсӗ хаклӑ ылтӑнран. Чӗререн тухакан ӑшӑ салампа Амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, кӗҫӗн хӗрӗ, мӑнукӗсем, тетӗшӗсемпе аппӑшӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпари хӑтипе тӑхлачи, Патӑрьелӗнчи хӑтипе тӑхлачи, кӳршӗ-арши, ял-йыш. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан. Саламласшӑн вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Кун-ҫул парнелесе ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӗрӗс тӑратнӑ, юратнӑ аттепе аннене Вӑрнар районне кӗрекен Янгорчино Ҫӗрпел ялӗнче пурӑнакан Нина Павловна Сергеевӑна 75 ҫулхи юбилейпе, Роберт Ксенофонтович Сергеева 80 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сире сунатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей пултӑр. Пирӗн аттепе анне иккӗшӗ те Янгорчино Ҫӗрпел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаранах колхозра тӑрӑшнӑ. Анне 14 ҫултанах фермӑра ӗҫленӗ, тивӗҫлӗ канӑва та унтанах тухнӑ. Атте строительство енӗпе нумай тӑрӑшнӑ. Кайран колхозра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ пурне те тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе пысӑк ҫул ҫине тӑратнӑ, авлантарса качча панӑ. Ачисем тахҫанах килтен ҫитӗнсе тухса кайнӑ пулин те кил-ҫурт ӑшши пӗрре те чакмасть. Ӑна виҫӗ хӗрӗ, виҫӗ кӗрӳшӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кинӗ, 11 мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ хӗртсе, илемлетсе тӑраҫҫӗ. Нумай пулмасть Саша ывӑлӗн юбилей пулчӗ. Ҫавӑн пекех мӑнукӗсем Егорӑн, Данилӑн, Максимӑн менелникӗсене уявларӑмӑр. Кил-ҫурт уявпа пуян. Нумай пулмасть кӗҫӗн мӑнукӗ Гордей ҫулталӑк тултарчӗ. Февралӗн 20-мӗшӗнче пирӗн аттепе анне ҫемье ҫавӑрни 50 ҫул ҫитрӗ. Ылтӑн туйпа вӗсене ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ачасемпе мӑнукӗсенчен савӑнӑҫ, пархатар, ырӑ кӑмӑллӑх курма сунатпӑр. Пирӗншӗн яланах ҫирӗп тӗрек, ырӑ тӗслӗх пулнишӗн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Йӳҫӗ-йӳҫӗ кӑшкӑратпӑр, ӑш сӑмахпа саламлатпӑр. 50 ҫул вӑл сахал мар, ылтӑн туйра савӑнар. 75 ҫулхи хӗрӗ пирӗн анне, 80 ҫулхи каччи вӑл атте. Юрататпӑр, мухтанатпӑр сирӗнпе, сывлӑхпа телей сунатпӑр ӗмӗре. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӳшӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Пире никам та уйӑрайме, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи. савниҫӗмипе санӑн Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗмипе санӑн Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗмепе санӑн Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗмепе санӑн Ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Только с 20 по 24 февраля. В Чебоксарах финальная распродажа от Росмех, ДК тракторостроителей. Нарядные открытки на 8 марта с участием вас и ваших детей. Фотограф Студио. Новая весенняя фотозона. Наряды для девочек. Отдача фотографий через 3 дня. По желанию открытки можно напечатать. Торопитесь, фотопроект будет идти только 2 и 3 марта. Запись по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши красивые фотоистории. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Санаторно-курортный комплекс «Волжанка» приглашает пройти 7-дневные программы очищения и оздоровления организма. Квалифицированный медицинский персонал проводит диагностику и лечение на современном оборудовании, а комфортные номера и загородная атмосфера быстро и эффективно восстановят силы. Только качественное собственное производство и современное оборудование говорят о вкусе полуфабрикатов Вурнарского мясокомбината. Только натуральное, ничего лишнего. Приглашаем в парк-отель «Лента», где все условия для семейного и активного отдыха в Заволжье. К услугам отдыхающих комфортные одно- и двухэтажные деревянные дома вместимостью до 25 человек. Сауна, беседки с мангалом, кафе, аренда спортивных товаров, бесплатный Wi-Fi. Телефон 49 0050, код города 8352. Парк-отель «Лента». Отдохните на природе с комфортом. Только с 20 по 24 февраля в Чебоксарах. Финальная распродажа от Росмех. Мутон от 6 тысяч, норка от 40 тысяч рублей. ДК тракторостроителей. В эти красивые зимние дни отмечает свой значимый юбилей прекрасный и уважаемый человек Ирина Сергеевна Алексеева, проживающая в поселке Урмары. 18 февраля ей исполнилось 80 лет. 40 лет своего трудового стажа она посвятила педагогической деятельности. После окончания Канарского педагогического училища Ирина Сергеевна работала преподавателем музыки. Затем, получив высшее образование в Чувашском государственном педагогическом институте имени Яковлева, 27 лет преподавала биологию в средней школе номер один поселка Урмары. Прививала детям любовь к природе, к окружающему миру, учила ценить жизнь. За свой благородный труд награждена почетными грамотами и медалями. По сегодняшний день благодарны ей и ученики, которым она помогала и учила идти по жизни, и родители, которые были уверены, что их дети в надежных и теплых руках. Ирина Сергеевна всегда была среди детей, шутила, журила, когда это было необходимо. Всей душой и сердцем она была за детей. Дорогая Ирина Сергеевна, наш любимый классный руководитель, примите искреннее поздравление с юбилеем от ваших благодарных учеников 10 Б-класса 1978 года выпуска средней школы номер 1 поселка Урмары. Вы для нас являетесь примером жизнелюбия, энергии и девиза «Никогда не сдаваться». Вы всегда останетесь в наших сердцах. Пусть наша любовь и уважение придадут вам силы преодолеть жизненные неурядицы. Здоровья вам, жизненной энергии. Также от всей души любимую тетю поздравляют ее племянницы Инна, Наташа, Клара. Желает ей долгих лет, оптимистичной жизни и здоровья. Мы тебя очень любим. К этим искренним словам поздравления присоединяются также дочь Марина, зять Василий и любимый внук Виктор. Все ученики, которым давала знания и свою любовь Ирина Сергеевна, коллеги, с которыми работала плечом к плечу в деле воспитания и образования подрастающего поколения. С днем рождения, с юбилеем, Ирина Сергеевна! Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться, не только груз, мои года, мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, не только груз, мои года, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться, пускай я денег не скопил. Мои года, мое богатство. Я часто время торопил, пускай я денег не скопил. Мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам и пью их горькое лекарство, и никому их не отдам. Мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам и никому их не отдам. Мои года, мое богатство. А если скажут мне века, твоя звезда, увы, погасла, подымет детская рука. Мои года, мое богатство, когда-нибудь наверняка подымет детская рука. Мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка подымет детская рука. Мои года, мое богатство. Эпир юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Нина Ивановна Васильевна чун-чӗререн 80 ҫулхи юбилейӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1939 ҫулта нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкар районне кӗрекен Качакасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере пилӗк ачаран вӑл асли пулнӑ май пӗтӗм йывӑр ӗҫе ҫамрӑклах кӳлӗннӗ. Амӑшӗ йывӑр чире пула 37 ҫултах ҫӗре кӗнӗ. Питӗ йывӑр пулнӑ ҫамрӑк хӗре. Ашшӗн пилӗк ачана пӑрахса хӑварса вӑрҫа тухса кайма тивнӗ. Унтан йывӑр аманса таврӑннӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсе колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ анне каярахпа Чапаев ячӗллӗ заводра вӑй хунӑ. Ҫакӑнтанах вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Виталий Сергеевич Васильевпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ, икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр пурне те тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Аннене те пире те питӗ йывӑра килчӗ ҫак ҫухату. Халӗ анне аслӑ ывӑлӗн Николайӑн ҫемйипе пурӑнать. Юратнӑ аннеҫӗм, эпир сана пире тӗрӗс-тӗкел ӳстернӗшӗн вӗрентсе ҫын тунӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Малалла ачасемпе, мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе, тӑванусемпе ял-йышпа нумай ҫул савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Санӑн кашни куну савӑнӑҫпа, телейпе тулли пултӑр, утас ҫулу такӑр та ҫутӑ пултӑр. Тӑван кил ҫути, унӑн ӑшши яланах хӑй патне туртать пире. Анне, эсӗ пуртан, санӑн чун-чӗрӳ ҫутӑ пулнӑран, эпир сана чунтан юрататпӑр. Эсӗ пирӗн телей, тавах сана ҫуратнӑшӑн, ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, вӑхӑтра ятланӑшӑн, ӑнланса каҫарнӑшӑн. Сӑмах май пирӗн пиччен Николай Витальевич Васильевӑн та январь уйӑхӗнче 60 ҫулхи юбилейӗ пулчӗ. Ӑна та эпир чун-чӗререн саламлатпӑр, ырӑ сывлӑх, тулли телей, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр, тус-тӑвансемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ. Аннене хурламаҫҫӗ, ма тесен вӑл пӗрре. Аннене суйламаҫҫӗ, вӑл ҫуратнӑ пире. Тӑнӑ панӑ Ачусен чӗрине. Вӑрмар районӗнче Кивӗ Вӑрмар ялӗ чи пысӑк ялсенчен пӗри. Ӗҫпе палӑрнӑ Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма хӑйсен мӗнпур вӑй-халне, тӑрӑшулӑхне панӑ ҫынсем сахал мар тухнӑ кунтан. Вӗсенчен пӗри Зоя аппа, Зоя Тимофеевна Петрова. Вӑл февралӗн 23-мӗшӗнче 1929 ҫулта Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар ялӗнчех ҫуралнӑ кунтах пурӑнать. Ыран вӑл 90 ҫул тултарать. Ҫемьере вунӑ ача пулнӑ вӗсен. Иккӗшӗ пӗчӗклех пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Зоя вара иккӗмӗш пулнӑ, килти ӗҫсене пурнӑҫлама ӑна ытларах лекнӗ. Пурте фронт валли, пурте ҫӗнтерӳ тума ҫапла тивес пулнӑ вӑл йывӑр вӑхӑтра. Паллах, шкул ачисем те айккинче юлман. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи терт-нушана чӑтса ирттерни Зоя Тимофеевнӑн чӗрине кӗрсе вырнаҫнӑ. Ҫимелли нимӗн те ҫукчӗ. Мӑянран пӗҫернӗ пашалупа пурӑнаттӑмӑр. Ӗне усранӑ май патшалӑха сутнинчен ытлашши юлакан сӗте анне пире пайласа паратчӗ. Ҫавӑнпа мӑян пашалу та самаях тутлӑччӗ. Яшкана миҫе тӗрлӗ курӑк ярса пӗҫермен-ши? Усӑллӑ тӗрлӗ витаминсем те сахал мар пулнӑ пулӗ ҫав курӑксенче. Тен, вӗсемех чирлемесӗр сывӑ ҫитӗнме пулӑшрӗҫ те пулӗ, тет Зоя Тимофеевна. 1943 ҫулта Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ хӗрсе пынӑ вӑхӑтра вӑл ялти ҫичӗ класс вӗренмелли шкултан вӗренсе тухать. Ашшӗ Тимофей Николаевич Николаев Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ пуҫлансанах хӑй ирӗкӗпе фронта тухса каять. Хӑрушӑ вӑрҫӑран аманса таврӑнать. Шел, суранӗсене пулах 1949 ҫулта ҫӗре кӗрет. Анне вара пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗртре ӗҫленӗ, вӑрман каснӑ, 13 ҫула ҫитсен ҫӑпата сырса чукун ҫул ҫинчи юра тасатма ҫӳренӗ. Ура йӗпеннипе ҫӑпата ҫумне шӑнса ҫыпӑҫса ларнӑ самантсем те сахал мар пулни аса илет Зоя аппа. 1954 ҫулта хӗлӗпех чукун ҫул ҫинче ӗҫленӗ. Ҫулла колхозра кӗркунне вӑрман каснӑ. Кирек мӗнле ӗҫе те тиркесе тӑман чӑваш хӗрӗ. Чунне парса тӑрӑшнӑ. Ӗҫрен ан хӑра, вӑл хӑй санран хӑратӑр тесе амӑшӗ вӗрентнӗ сӑмахсене яланах асра тытнӑ вӑл. Унӑн ӗҫ кӗнекинче те ӗҫе илни ҫинчен ҫырса хуни пӗрре ҫеҫ. Ҫӑмӑл ӗҫ шыраса ҫӳремен вӑл, ӑҫта хушнӑ ҫавӑнта кайнӑ, хӑмлани ҫинче вӑй хунӑ, чӑх ферминче ҫӑмарта илнӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ, пур ҫӗрте те хӑйне шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ унӑн сӑнӳкерчӗкне хуҫалӑхри хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнине курма пулнӑ. Ӗҫре ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑшӑн хуҫалӑх руководителӗсем ӑна темиҫе хутчен те Хисеп грамотисем парса хавхалантарнӑ, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. СССР Верховнӑй Совет Президиумӗн указӗпе 1941-45 ҫулсенчи Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн медальпе наградӑланӑ. 1955 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Зоя Тимофеевна Тимофеевӑпа Василий Петрович Петров ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Мӑшӑрӗ Василий Петрович Мускавра хӗсметре тӑнӑ вӑхӑтра кочегар профессине илет. Мирлӗ ӗҫе пуҫӑнсан мӗн пенсие тухичченех ҫак ӗҫре тӗрлӗ ҫӗрте пуҫарулӑх кӑтартать. 1980 ҫулхи май уйӑхӗнче Чӑваш АССР Верховнӑй Совечӗн Президиумӗ кӑларнӑ указпа Зоя Тимофеевна Петровӑна халӑх хуҫалӑхӗпе культурӑна аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн тата Чӑваш АССР 60 ҫул тултарнӑ ятпа Хисеп грамотипе наградӑласа пысӑк чыс тунӑ. Ҫак пысӑк наградӑна вӑл хаклӑ реликви вырӑнне хисеплесе упрать. Унӑн кӑкӑрне ҫавӑн пекех социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи паллӑсем 1941-45 ҫулсенчи Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 30, 40, 50, 60, 65 ҫул ҫитнӗ ятпа панӑ юбилей медалӗсем тата ытти наградӑсем илем кӳреҫҫӗ. Зоя Тимофеевна ялти хисеплӗ ҫын, ватти те, вӗтти те хисеплет ӑна. Мӑшӑрӗпе Василий Петровичпа виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ вӗсем, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Асли Николай Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ, Галина Тверь облаҫӗнчи тӗп врачӗн заместителӗ, Валерий Федераллӑ казначейство управленийӗн Чӑваш Республикинчи Вӑрмар районӗнчи уйрӑмӗн начальникӗ, Зоя Тимофеевнӑпа Василий Петрович кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ. Капмар ҫуртра пурӑнма вырӑн пурин валли те ҫителӗклӗ. Ватӑсене ҫемьере хисеплеҫҫӗ. Ҫичӗ мӑнукӗ тата пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса, киленсе хӑйсен юратӑвне парнелеҫҫӗ, тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Юратнӑ аннемӗр, паянхи вашаватлӑхпа хастарлӑх нихӑҫан та ан чактӑр. Иксӗлми телей, ҫутӑ кун-ҫул, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӑшшӑн саламласа ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Аннесем, каҫарӑр пире, час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Шӑпи ҫавнашкал пуль. Ӳссе ҫитсе тухса каятпӑр та манса каятпӑр-ши? Эсир вара кӗтетӗр, кӗтетӗр. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере